السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا ساليت من لا سباغيتي كاربونارا. عطيت لولادي التفاح ما كلاوش ليا. Alors j'ai décidé de faire un gâteau aux pommes et j'aurai besoin d'un 150 grammes ديال la farine. Ça veut dire كاسة ونص ديال العنبة ديال الدقيق، كاس الربع ديال السنيدة سكر ثقيل، 60 ml de sucre semoule، 60 ml ديال huile tournesol، نفس القياس ديال سكر السنيدة يعني كاس الربع ديال زيت نباتية، 100 ml دو لي، 100 مليلتر ديال الحليب، 2 œufs، ساشي ديال لوفور شيميك خماره ديال الحلوى، و اون بوم كوبي بحال هكذا. على بركه الله غادي نديرو الدقيق هو الاول، كاسه ونص د العنبه ديال الدقيق، غادي نزيدو عليه كاس الا ربع د العنبه ديال السنيده سكر ثقيل، غادي نزيد عليه كاس ديال نباتيه ديال الزيت او ويل داموند، غادي نخلطوا هذا الخليط. On va mélanger. Après on va rajouter les 2 œufs, la levure chimique et le lait. غنخلطوا. Après on va rajouter 100 ml du lait. كاس د العنبه د الحليب. Quand vous voyez le mélange ها هو تجانس. Le temps de mélanger, moi j'ai pris un moule, j'ai beurré et fariné. دهنت المول بالزبده ودرجت عليه شويه د الفرص وشعلت على الفران باش يسخن شويه باش كي كتطلع ليا ما طيحش. La première appareil la pâte ديالنا quand vous voyez ها هي. On va disperser donc les bouts de pommes في l'appareil, la pâte. Et voici. Et maintenant direction four. On va laisser 30 minutes. De toute façon, moi je fais toujours attention avec le four. Même si je dis 30 minutes, moi je reste devant le four. Si je sens l'odeur du gâteau, je prends le couteau et je le mets dans le gâteau. Si c'est sec, je sors le gâteau. Après avoir mis le gâteau aux pommes au four, pour la deuxième appareil, ça veut dire la crème qu'on va mettre au-dessus. On aura besoin de 80 grammes du beurre fondu, 80 grammes de زبدة دايبة، un œuf بيضة، 100 grammes de سكر ثقيل، 100 grammes de sucre semoule. Après vous avez le choix d'ajouter un goût de zeste de citron ou la cannelle ou du excusez-moi, ou du sucre vanille ou de la vanille, excusez-moi, je voulais dire de la vanille. Moi je vais mettre un petit peu de cannelle et on va mélanger jusqu'à ce qu'on arrive à obtenir une crème. Pour la première appareil, où il y a la pomme, j'ai oublié de mettre un peu de sel. Je vais le mettre ici dans la crème et on mélange tout. Et on va avoir une crème moelleuse qui va rendre le gâteau moelleux. Voilà le gâteau aux pommes. Maintenant on va mettre au-dessus la deuxième appareil qu'on a préparé. Pour que le gâteau aux pommes soit moelleux, on va mettre au-dessus comme ça. On va le remettre au four.
va étaler tout le gâteau. Comme ça. Et on va le remettre au four un petit moment. Et voilà notre gâteau aux pommes. J'espère qu'il va vous plaire. كنتمنى ان هذا الجاتو او بوم يعجبكم. انا غادي je vais le laisser refroidir un petit peu pour que je coupe un petit morceau et vous le montrer. نخليه يبرد واحد شويه باش نقطع مورسو نوريه لكم. انا كنهضر اليوم هضرت بالفرنسي حيت تبارك الله حنا المغاربه كنفهموا كاع اللغات، كاينين اللي ما كيفهموش العربيه دوكو هضرت بالفرنسي اليوم، سمحوا لي. Et voici mon gâteau aux pommes, moelleux, comme vous voyez, regardez. Voilà, je vais le couper. Voilà, بالصحة والراحة. Bon appétit.